Hais lus ntag, yawg Lauj Nas Kos na. Koj tuav lawm ko taw mas thiaj loj na. Yawg Lauj Nas Kos no, peb khawb xwb Nas Kos no, phab niam tob lawm tab sis. Koj tuav, tuav ko taw nrog, tuav ko taw nrog, tuav ko taw nrog. Wow. Nas Kos liab txi. Yog niag txiv a yog. Niag maum yog. Loj kawg na, zoo nkauj tas tas. Nas Kos liab txi. Ceev faj na, cov pib li lawm. Tus niag txiv puas tau tsis qab twv niag maum, yog niag maum muaj me nyuam lawm yom. Nas Kos nyob qub no yog niag maum yog tsis muaj. Los dab, zoo nkauj tas tas na, Nas Kos no na. Kaus daj rhuv xwb, Nas Kos liab txi lawm. Muab riam ntau kom lov kaus thiab. Peb noj tid na yom. Cas tus no ho dag ntawm koj yog ua cas, qhov tob mus koj na. Tsij mus saib puas tseem nyob. Rau riam npuaj koj hniav mas. Yog zoo zoo tseem muaj na yom. Rau riam npuaj koj hniav. Koj npuaj, koj khawb. Tsis khawb lawm. Npuaj tas toj mas. Tsam rau yog sab tes. Tsis tau, tsis tau. Tso koj tsis tau lawm. Tsis muaj zog, tuav twg kuv mam npuaj koj saib saib. Nws twb xes os, koj npuaj tau ntswg twb xes. Muaj zog tas. Txhos cuag txhos nyuam yaus. Zoo kaus hniav. Ob tug ko tiav. Nyob tus no tom tsis laij. Kaus haib. Nqa kuv nrhiav pas tub tsij ntawd plaub kaus suab no huv. Zoo nkauj tas tas. Ua voj a tsi voj ua. Muab ceev, cov puas tas yog no puas thaij laij puas dhia na thiab. Lub ntawd liab ploog los koj twb ceev lawm. Dhia. Ua voj tuag los ua cas? Ua voj li cas los ua tsis li yog poj ncauj pab tes pab taw, tsam no rov qab ciaj los. Tuam mas nqa na. Yog tsis ua ces tuam mas nqa rawv na. Tuam. Dim ces peb mos tiag tiag. Ua ib tug no los hniav nws khiav tau. Li, tus pov, tus qhov tsis nrau koj raws. Tib tug koj na, tus txiv na muaj tsawg tus na. Tsam li lam ib khub niam txiv nyob hauv, sib hlub mus no thiaj tsis tawm na.